Kātahi anō ka oti i a Aoife Finn, 31 ngā tau, tāna tohu paerua, ko te reo Māori te kaupapa. Ināianei kei te mahi ia i tana tohu kairangi, ko te reo Māori anō te kaupapa. Ko te mea mīharo kē, kāre anō ia kia tae mai ki te ūkaipō o te reo Māori, arā ki tēnei whenua. Nei rā a Te Ōkiwa McLean. Ko Benbulben te maunga, ko River Boyne te awa, ko Airani te iwi. He uri nō Airani, kua hopukina e te waiwaiātanga o te reo Māori. Tír gan teanga, tír gan anam, which means a country without a language is a country without a soul. Kua 6 tau a Finn e ako ana i te reo Māori, he mea ako mā te pānui pukapuka, he mātanga wete i te reo, Engari anō ki te kōrero. About a year ago I thought you know gosh in order to improve my analysis and I suppose for for good manners as well um, and and because I'd kind of fallen for the language at that stage I was like I really need to up my game and learn to speak some. Me te aha he nui tonu ngā tauritetanga a te Māori me te Airihi. The word order is the same so it's verb subject object which is quite un unusual uh, it's not completely rare but it is quite unusual globally um, certainly historically and socially in terms of you know the struggle for recognition and um, perhaps an, a revival. Ahakoa kua rua rā anake ia i konei, kua whai hua tonu a kuia. It's fantastic. I've learnt so much. Uh, I bought a notebook yesterday, just making notes of all the things that I'm noting down and learning, and it's, it's, it's nearly full already in one day. It's been wonderful. Kua oti kē i a Finn tana tohu paerua, ināianei e whakaoti ana ia i tana tohu kairangi. Engari ko te tino o tana taenga mai ki konei, ko te whakatairanga i te reo Māori ki ngā moka katoa o Aotearoa. Me te whakapono a Te Wānanga o Aotearoa, he nui ngā hua ka puta. Kua kitea kētia nā te whai hua, ā, me te aha, ko tētahi kaipāpāho Pākehā nei i tētahi o ngā hōngere, ā, kua kī tūmatawhānui nei e hiahia ana ki te ako i te reo Māori. Nō reira, āe, he tino whai hua tana haerenga mai. Me tana whakatītina i te tangata ki te ako. Anyone can can learn any language if if they want to and if you you try if you give it a go and um I think it's okay to make mistakes enjoy that don't don't let that hold you back. Mā Ihupuku ko Momoho, mā Momoho ko Tau o te Mauri, ko Puta o te Ihu ki te whai ao, ki te ao mārama. Te Okiwa McLean, Te Karere.